У бомбардованю будинку Радио-телевизиї Войводини на Мишелуку, на щесце, нє було людски жертви, алє направена велька материялна чкода. Будинок телевизиї и векша часц опреми подполно знїщени. Покраїнски явни сервис, попри чежких условийох за роботу у подквартельошких просторийох, и надалєй без претаргнуцох емитує програму на сербским, алє и на язикох велїх националних заєднїцох котри жию на териториї Войводини. У цеку процес вибудови нового будинку Радио-телевизиї Войводини. Технїчни директор Радио-телевизиї Войводини Йован Бачич гварел же потребне звалїц и розчисциц остатки старого будинку и же проєкт за валянє иснує. Автономна покраїна Войводина опредзелєла средства за тоту намену, а явна набавка за виберанє виводзачох роботи при самим концу. Од 10 або 15 днї обчекує ше подписованє контракту и почнє ше з розчисцованьом зваляного будинку, гварел Бачич и наглашел. Sva projektno-tehnička dokumentacija je gotova. Проєктно-технїчна документация готова. Влада Републики Сербиї принєсла заключенє о початку инвестициї. Средства обезпечени за перши рок. У тим календарским року половка з буджету Републики Сербиї, половка з буджету Автономней Покраїни Войводини, односно по 400 милиони динари. Накадзи достанєме будовательну дозволу, почнє пририхтованє за явну набавку. Бачич наглашел же нови будинок Радио-телевизиї Войводини будзе присподобени ґу сучасним технолоґийом и вибудовани по високих стандардох енерґетскей ефикасносци.